moja zemsta dobiega końca. Moi bracia, zrodziło nas zwycięstwo. To zwycięstwo zakończyło wielką wojnę i wyniosło nasze władztwo na szczyty Olimpu. W głębi podziemnego świata zrodzona. Zakorzeniona w rzece dusz. Nasza góra wyłoniła się z chaosu. Razem z nią rosła siła mieszkańców Olimpu. My daliśmy światu pokój. Daliśmy mu dostatek. I trwał jak dotąd niezagrożony w cieniu mojej góry. Góry, która na zawsze miała być niepodważalnym wzorcem siły i potęgi. Dziś, właśnie dziś, tej potęgi trzeba dowieść. Śmiertelnik Kratos chce targnąć się na ten kwitnący ogród. Bracia! Zapomnijcie o błahych niesnaskach, które poróżniły nas na długo. Czas zewrzeć szyk. Stanąć ramię w ramię. Już czas, by zetrzeć wroga na proch. Olimpu nie zwycięży! Zeusie! Powrócił twój syn! Przybywam, by zniszczyć Olimp! Titani poznają smak porażki!
Szybko, Spartiato! Thank you.
Pokonasz mnie, śmiertelniku? Mnie, Boga Olimpu? Wojownicy się nie chowają, Posejdonie! Wyjdź z morza i walcz ze mną! Po raz ostatni znieważyłeś bogów. Nie ujdzie ci to na sucho, Kratosie! Zeus powinien cię zostawić, gdzie twoje miejsce. Nieważne, ilu bogów tu legnie, zawsze znajdziemy nowego, co stawi ci czoło. Wtedy będzie musiał zginąć. Zagłada Olimpu. Wraz z nią zginą wszyscy! Zatem szykuj się na śmierć, Posejdonie. Ah!
Mamy ogromną szansę zabić Zeusa. Wejdź na mą dłoń! Chcesz uczynić, ojcze? Nie wolno ci się dłużej kryć za spódnicą Ateny! Atena nie żyje przez trawiący cię gniew, Kratosie. Cóż jeszcze zniszczysz? Wymknąłem się ze szponów śmierci. Siostry losu nie mają mnie we władaniu. A ty zginiesz, zanim skończy się dzień. Nareszcie dokona się moja zemsta! Nie znoś, ty bachorze! Dość już twojej bezczelności! Pomogę, oboje przegramy! Już teraz Zeus wygrywa! Ocaliłaś mnie od śmierci! Tylko po to, żeby zniszczyć Zeusa! Ocaliłam cię, byś służył Tytanom! Nie odbieraj mi zemsty! Słuchaj uważnie, Kratosie! Byłeś niczym więcej, tylko pionkiem! Nie zajmuj się już losem Zeusa! To nasza wojna, nie twoja! Gaio! Wiodłem żywot wojownika. Zginąłem jako Bóg. Ponosząc ostateczną ofiarę, nie odzyskałem spokoju. Ja dokonam zniszczenia Olimpu. Dokonam mojej zemsty. Hadesu, nie powstrzymają mnie! Śmierć nie powstrzyma tych, którzy mają cel, Kratosie. Atenu! Tęskniłam z Parfiato. Ja nie... Poświęciłam się ratując Zeusa, dzięki temu stałam się inną osobą. Nadal jednak wyglądasz jak bogini. Pozory często wiodą na manowce.
Dzieciom Olimpu też nie można wierzyć. Być może, lecz pamiętam, że zginęłam od twojego ostrza. To Zeus miał od niego zginąć. Mów szybko, nie mam czasu. My rozmawiamy, a tam wzmaga się wojna o Olimp. Cała ludzkość cierpi. Niech cierpią. Śmierć Zeusa. Tylko ona się liczy. Zeus nie podda się tak łatwo jak Ares. Aby zniszczyć cały boski ród, musisz odnaleźć źródło jego mocy. Potężny ogień Olimpu. Kiedyś poświęciłaś życie, by ocalić Zeusa, a teraz pragniesz jego zguby? Co spowodowało tę zmianę? Ujrzałam prawdę, której wcześniej nie dostrzegałam. Być może dzięki temu znowu mi zaufasz. A oto słynne ostrza wygnania. Poprowadzą cię one w podróży po ogniu. Pamiętaj, dopóki rządzi Zeus, nie ma żadnej nadziei dla ludzkości. Zniszcz ogień, Kratosie, a cała potęga Olimpu zatrzęsie się w posadach.